Witajcie w kolejnym odcinku motoryzacyjnego głosu w Twojej piwnicy, w którym będę testował Porsche, który jest kompletnym gruzem do upalania po lesie. Oj, a dokładniej Porsche Cayenne, czyli nie dość, że gruz, to jeszcze jedno z najbardziej pogardzanych i nielubianych Porsche, znanych też jako Volkswagen Tiguan wersja premium. To nie jest Tiguan, tylko Touareg, ale ponieważ mocne 30% przygotowania, to pomyliłem nazwy. Ale dobra, po kolei, dlaczego jest to wspaniały gruz? Po pierwsze ma pół bańki przebiegu, po drugie przez większość tego przebiegu, a przynajmniej ponad połowę, był używany do upalania w lesie i nadal jest używany do upalania w lesie i ma mnóstwo wspaniałych patentów. Wyjątkowo, jaki jest gorący. Wyjątkowo w sekcji historycznej jakiejś potężnej nie będzie, bo historia Porsche Cayenne jest bardzo nieinteresująca. Za to historia tego egzemplarza i dlaczego jest takim gruzem jest dużo ciekawsza. Samo Cayenne to krótko. Weszło w 2002 roku, czyli tym samym, w którym wszedł Volkswagen Tiguan na tej samej platformie i co więcej Volkswagen Tiguan, od którego można wziąć drzwi i zamontować tutaj plug and play. Różni się przód, różni się tył, drzwi można zamontować. Boczki się trochę nie będą zgadzały, ale kto by się tym przejmował. No i produkowano to z jednym faceliftem aż do 2010 roku. Były oczywiście wersje na początek V8 i to najlepiej V8 z turbo. Potem dodali jeszcze Volkswagenowe VR6, żeby było nie za nudno. A na koniec, żeby naprawdę zabolał odwłok wszystkich fanów Porsche, a raczej po prostu zabolała dupa, wsadzili tam TDI. No ale do rzeczy, Porsche Cayenne było uważane za kolejny samochód od Porsche pod tytułem Jezu, co oni zrobili z moją marką, kurwa, Jezu, to przecież to nie ma sensu, a pierdolę. i po raz kolejny, podobnie jak z tym Porsche 911 996, okazało się, że ten samochód sprzedawał się doskonale, bo zaczęła się już era SUV-ów, a tu miałeś Porsche, którym można jeździć po lesie, bagnie, dupie dolnej czy Podlasiu na przykład. A właśnie, skoro mówimy o Podlasiu, to dużo ciekawsza historia tego konkretnego egzemplarza. Otóż ten wóz ma pół bańki przebiegu i nie miałby tego na szafie, gdyby nie te wścibskie dzieciaki. Już wam opowiadam. Ten wóz w okolicach 250 000 przebiegu miał zderzenie, uwaga, ze Skodą 120. W wyniku tego zderzenia ówczesny właściciel, który w ogóle miał ten samochód z polskiego salonu, sprzedał go na złom. I złom stwierdził, że nie no, dobry tutaj, prawda, Touareg jeszcze, to należy go puścić dalej. I kupił go chłop z Podlasia, który miał absolutnie genialny plan. Po pierwsze, zamontował tam LPG. Po drugie, stwierdził, że będzie nim jeździł po lesie. Po trzecie, nie będzie robił przeglądów. Bo to był już 15 rok, zaczęto spisywać przebiegi. Sprytny podlaski chłop pomyślał sobie, no przecież kurwa nikt go nie kupi z pół bańki czy ileś, to nie będę robił przeglądów, nie będzie zapisanego przebiegu. Człowiek w ogóle nigdy nie odebrał zabranego dowodu rejestracyjnego z urzędu. Jeździł i wszystko by się udało. Przejechał już 200 000 ponad tym samochodem po lasach i tak dalej, bez przeglądu. Złapała go policja i zrobili wpis na 480 000. Koniec, genialny pomysł się nie udał. Swoją drogą jest to doskonałe, że typ przejeździł 250 000 kilometrów bez żadnej kontroli wozem, bez dowodu i bez przeglądu. Tak czy siak udało się wyprostować te papiery obecnemu właścicielowi. Wóz ma ponad pół bańki, dalej jeździ i jest gruzem, co jest w tym najpiękniejsze. Chociaż nie jest nawet takim strasznym gruzem, bo jak do niego podchodzisz, to dopiero jak zobaczysz, że cały lakier jest wytarty od gałęzi, to dopiero zauważysz, że coś jest nie tak, ale musisz się odrobinę przyjrzeć, żeby zauważyć, na przykład, że gnije i nie ma tutaj progu, ale jak wiadomo, progi nie wpływają na pracę silnika, więc nie należy się tym przejmować za bardzo. A tu sobie jeszcze potem strzelimy bramkę. O stylistyce uznałem, że poopowiadam z aparatem ustawionym idealnie pod światło, żebyście nie widzieli, jaki ten samochód jest piękny. Mogłem zakończyć ten fragment stwierdzając, fajny Touareg, nie było tańszych. I nagrywam od tyłu, ale opowiem, że Porsche, znaczy przód, a nie Porsche, Boże. No więc z przodu, jak sobie spojrzymy, to można się trochę poczuć, jakbyśmy widzieli Porsche 911 w wersji na rajdy po Afryce podniesione, bo jest to takie bardzo utyte Porsche 911, więc mamy charakterystyczne światła,
no mamy tutaj wloty powietrza nieprawilne, bo to jest jednak chłodzone cieczą i jeszcze co gorsza jest silnik z przodu, w ogóle nie wiem jak tak można robić w Porsche. Ma też wiele zalet. Jak wiemy, Porsche jest wysokojakościowym samochodem i na przykład takie rzeczy się dobrze trzymają. O. Ale to nie jest jedyna rzecz, którą można sobie w Porsche Cayenne tak po prostu wyjąć. Ciekawostka dotyczy też świateł. Tylko chwila, bo zaraz zepsuję. No popatrz, łatwo wychodziło, już o. Działa, jest dobrze. Otóż te światła były popularne, jeśli chodzi o ich kradzież. Z dwóch powodów. Pierwsza dotyczyła tego, że wystarczy to złapać przyssawką i wyciągnąć, bo tam jest tylko jeden bolczyk blokujący, tam przekręcany, coś tam. Przyssawką to wyciągniesz. Pomyślicie, kradli, żeby sprzedawać na części na bazarze. Nie. Otóż okazuje się, że barwa tych ksenonów jest idealna do hodowli heheziółka. Naprawdę, to te lampy były kradzione, żeby hodować zioło. Trucizna truje młodych ludzi, nie wolno. Ale żeby nie było, że tylko obrażam ciągle to Porsche Cayenne, faktycznie wzięli sobie do serca temat offroadowy. Mianowicie tutaj, na dole zderzaka, mamy aluminiową płytę, która ma nam osłaniać ten wspaniały, potężny, gówniany silnik, o którym jeszcze za chwilę powiem. Jak się kupiło offroadowe Porsche z napędem na 4, to trzeba też targać przyczepkę. Więc pokażę wam świetny feature, który w tym samochodzie nie do końca działa. Otóż zapytacie, gdzie jest hak? Otóż ja też jeszcze nie wiem, ale zaraz znajdę. Kurwa, nie działa. O! I jest sobie hak, który już nie działa. No, może i nie chce się wysunąć, ale za to jak się chowa, to próbuje złamać zderzak, także idealnie. Mamy tutaj kilka ciekawych feature'ów. Na przykład można oddzielnie otworzyć sobie szybę. Zwróćcie uwagę, jak jest rozwiązana wycieraczka. Tu jest mechanizm tej wycieraczki, a tutaj on sobie wchodzi. Na czym polega problem w tym wspaniałym wozie, który ma już 500 000 przebiegu? Otóż aluminiowy mechanizm tam w środku spuchł, stanął dęba i żeby naprawić działanie tylnej wycieraczki, trzeba wymienić całą szybę, bo jak widzicie ona jest montowana do szyby. Genialne. Dobra, to zanim przejdziemy do wnętrza, bo tu jest za dużo słońca. Zawsze chciałem strzelić gola samochodem, a już zwłaszcza Porsche. Także wreszcie mam okazję. Lecimy tutaj. Piłka do Lewandowskiego. Zwód. Mija obrońców. Kolejny zwód i mamy to. Lewandowski hat ein Tor geschossen. Wspaniale. Dobra, mamy cień. Koniec jego śmiesznego żartu. Wiecie, co jest lepsze od strzelenia gola samochodem? Lepsze od strzelenia gola samochodem jest płacenie mało za OC. Tak, to jest właśnie ten moment, w którym przypomnę wam, że w linku możecie sobie skorzystać z porównywareczki, żeby kupić ubezpieczenie na furę, bo tam macie od razu dużo ofert od dużej liczby ubezpieczycieli i może wam wyjść fajnie. Czyli tanio. Szanse na to są duże, bo na 2 fury można dostać, czy tam 2 razy 150 zł cashbacku, czyli zwrotu, oraz jeśli skorzystacie, to dostajecie link polecający. Jak ktoś z niego skorzysta, dostajecie 50 zł, aż do 2000 zł prawdziwych pieniędzy. Są nawet na to potwierdzenia przelewów. Także jedyne słuszne Mubi Pyly jest w opisie i lecimy dalej z odcinkiem. Beka z Cayenne'ki, beką z Cayenne'ki, ale muszę powiedzieć, że w porównaniu z 911 to wnętrze jest dużo ładniejsze. Okej, jest tu czerń, trochę srebrnego plastiku, ale to wszystko wygląda jakoś tak szacownie, przyjemnie. Nie jest to fascynujące wnętrze w żadnym wypadku, ale jest to wnętrze, na które się przyjemnie patrzy, przyjemnie się w nim siedzi i jeszcze jedna ciekawa rzecz, moim zdaniem najciekawsza, to, że ono musi być pancerne, bo to jest wóz z 500 000 przebiegu i pomimo tego on tak naprawdę jedyna rzecz, jaką zrobił tu właściciel, to jest wymiana kierownicy, bo była totalnie zniszczona i podmalowanie przycisków na niej. To jest swoją drogą genialna historia. Nie wiem, czy wiecie, że do takich przycisków do różnych aut istnieją na Allegro szablony pozwalające pomalować taki przycisk, jeśli się wytarł, dla handlarzy, żeby udawało, że jest mniej zużyte. Cayenne'ka, pół bańki przebiegu i to wszystko się naprawdę ładnie trzyma kupy, a przypominam, ogromna część użytkowania tego wozu to było jeżdżenie po lesie.
U góry poza światełkami i wzywaniem SOS, jako że ma GSM, może wezwać SOS, mamy schowek na okulary i mamy pokrętło od szyberdachu, który można się teraz otworzyć na przykład. No i mamy teraz otwarty, a tak będzie zamknięty. I cała ta automatyka dalej działa po pół bańki przebiegu i 20 latach. To jest dopiero jakość. Z tyłu siedzi się, w przeciwieństwie do normalnego Porsche, a raczej do standardowego Porsche, naprawdę dobrze. Jest dużo miejsca na głowę, dużo miejsca na nogi. Mamy, proszę bardzo, szyby elektryczne, nagłośnienie Bose. Tutaj mamy podłokietnik, cyk. W podłokietniku chyba też jest schowek. Proszę bardzo, jest schowek. Mamy grzane dupy z tyłu. Mamy gniazdo zapalniczki. Tu mamy jeszcze dwa cup holdery. Panie, nawiewy, kurwa, wszystko jest. Trochę latają, ale i nie działa. No, połamały się, ale to już bez przesady. O, drugi nawiew. Panie, jaki to jest luksus, kurwa. Wysiadam, bo to nie dla mnie. Co jest tutaj? A, tu jest popielniczka. Czyli to jeszcze te czasy, że można uświadczyć kilka popielniczek w aucie. Wsiadłem sobie do przodu. Zacznijmy od zegarów. W zasadzie nie są brzydkie, nie są wybitne, ale patrzy się na nie przyjemnie. Są to taki styl lat 2000, ale jakoś ta obłość tych lat 2000 w tej Cayence nie jest aż tak nieprzyjemna. Swoją drogą, żeby jednak trochę bardziej nawiązać do dziedzictwa i pokazać, że to nie jest Tuareg, to mamy stacyjkę jak w prawdziwym Porsche po lewej stronie. I kolejna ciekawostka jest taka, że mamy tu fizyczny kluczyk, ale zapłon włącza się poprzez samo wsadzenie kluczyka. I tu pojawia nam się kolejna ciekawa rzecz. Bardzo wczesne czasy na w pełni kolorowy wyświetlacz na zegarach, na którym też widzimy przebieg 505 000. I to nie jest jedyny kolorowy ekran, bo tu mamy ekran od nawigacji i zobaczcie, on nam czyta SIM card. I to jest tak, że tutaj możemy na głośno mówiącym rozmawiać sobie przez telefon. Wystarczy, że wsadzimy tutaj pełnowymiarowego SIM-a. Także można zadzwonić i powiedzieć, że nie mam czasu, bo jadę Porsche. Ale to ty dzwonisz. Na razie. Check hitch. A, chyba nie schowałem do końca. No jak przystało na gruza. Airbag fold. Brake fold też jest. A, przestał być, ale był. A jest. Brake booster faulty. No. Wyświetla jakieś 2137 błędów. Dość ładne przyciski od awaryjnych, od grzania dup, bla bla bla. No i tutaj mamy najważniejszą obsługę, czyli obsługę zawieszenia i napędów. Tylko wyłączę, żeby nie marnować akumulatora. Tu jeszcze została mi przedstawiona pewna ciekawostka przez właściciela. Otóż to jest booster do odpalania fury. Podobno jak jesteś kierowcą Cayenne'ki, to musisz mieć taki element, bo one potrafią mieć tak, że nie chcą odpalić, założysz booster, odpalisz, zgasisz po 30 sekundach i już będzie odpalał. Nikt nie wie dlaczego, ale nie należy walczyć z tym, tylko trzeba kupić sobie booster i jest po problemie. Tu mamy obsługę napędów i zawieszenia, ponieważ ten wóz, w tym wozie rzeczywiście Porsche zrobiło to tak, a raczej Volkswagen, żeby to faktycznie mogło wjeżdżać w jakiś teren. To nie jest SUV gówniany, obszczany, który ma problem z podjechaniem pod jakiś osrany krawężnik na Wilanowie. Mamy przede wszystkim 3 ustawienia zawieszenia. Komfortowe, żeby było bardziej miękkie. Normalne, czyli takie pomiędzy, i utwardzone, że ma być sport. Ustawiamy sobie teraz na komfort i teraz możemy sobie ustawić wysokość zawieszenia. Tylko nam się to chyba niekoniecznie zrobi bez odpalenia silnika. Się pojawiają błędy. I teraz możemy sobie podnieść jeszcze trochę. Pokazuje, że się podnosi. No i tu jeszcze mamy elementy pod tytułem blokady dyferencjału, bo uwaga, ten wóz jest wyposażony, powinien być, już nie jest, w blokadę dyferencjału oraz wszystkie, z tego co wiem, miały reduktor. Tu mamy jeszcze skrzynia Tiptronic, że można sobie ustawić na ręczne zmianę przełożeń, 6 biegów, można to robić tutaj, w manetce. Co więcej, tutaj są takie jeszcze ukryte
przełączniczki i po obu stronach kierownicy oba odpowiadają za to samo, czyli za to, żeby kierownica była podświetlana. Co lepsze, ona też jest ogrzewana, ale włącza się sama, tylko sama, jak jest poniżej 10 stopni na zewnątrz, wtedy włącza nam się ogrzewanie. Ale dobra, pogadaliśmy, to jeszcze zajrzyjmy sobie pod maskę. A, tutaj jeszcze wam pokażę, że ogólnie instalacja działa dobrze, ale tu został zrobiony genialny patent, ponieważ tam jest butla i nie za bardzo da się przez tą butlę wyjąć koło zapasowe, bo jest dojazdówka, ale nie da się jej wyjąć. Natomiast należy docenić jakość taką, że nawet klameczka od kurwa wyjmowania koła zapasowego jest ładna i metalowa. Także jestem pod pozytywnym wrażeniem jakości tego samochodu. A tu mamy te wspaniałe przełączniczki od Haka, które jak widać się świecą, bo wykryły błąd. Nadal nie działa. Doskonałe jest też to, nie wiem czy to kwestia przebiegu, czy tak dobrze to zrobili, że ten wóz ogólnie ma dociąganie klapy po zamknięciu, ale ponieważ miał pół bańki temu, Orza, proszę bardzo, to jak zamkniesz tak lekko i myślisz sobie, że ci dociągnie, to on tego nie zrobi. To jest dociąganie dla prawdziwych mężczyzn, bo trzeba pierdolnąć i teraz dociągnął. Nie wiem po co, bo już było domknięte, ale dociągnął. Pod maską znajdziemy łzy fanów Porsche, którzy nie mogą przeżyć tego, że silnik jest z przodu, jak w jakimś Volkswagenie albo tfu Audi, ale to w sumie jest Volkswagen. Znajdziemy tutaj silnik 4,5 V8, całkiem fajnie, całkiem nowoczesny. Przyznam szczerze, nie chciało mi się jakoś super czytać o silniku 4,5 V8 Volkswagena, natomiast dowiedziałem się przynajmniej wielu fajnych rzeczy. Pierwsza, 450 koni ma, dwa, jak widać można zagazować. O, ja tak robię wiązki właśnie, tak właśnie robię wiązki. Tutaj skrętka, tutaj taśma izolacyjna, tak trzeba robić, jest dobrze. Każdy z tych silników jest albo przed, albo po remoncie, bo ma problemy z tulejami cylindrowymi i to generalnie jest wóz pod tytułem zawsze wydasz pieniądze na ten silnik, zresztą ogólnie one są znane z tego, że jebią się jak króliki na wiosnę, ale właściciel powiedział, że musi jeździć całkiem nieźle, do tej pory wydał na serwis no tylko 6 tysięcy czy tam 10, to przy Cayence akurat jest niewiele jak się popyta ludzi. Natomiast zaleta jest taka, że nikt nie chce tego samochodu, więc na przykład możesz kupić komplet felg za cenę złomu, a prawie każdy plastik dookoła kosztuje po 100 zł, bo nikt tego kurwa nie chce i nikt tego nie naprawia. Więcej o tym silniku nie przeczytałem, bo do Volkswagena też nic nie mam, nawet szacunku. Weźmy, zamknijmy tę maskę i pojeździmy w miejscu idealnym dla każdego Porsche, czyli pojedziemy sobie tam na jakieś szuterki boże, nierówności, tereny i tak dalej. Będzie super. Teraz wam pokażę, jak przełączyć Porsche Cayenne w tajny tryb offroadowy. Otóż używamy kluczyka specjalnego, jak widać. Wsadzamy go tu pod listwę i wyciągamy całą zaślepkę. I teraz tu jest tajny włącznik. Wyłącza kontrolę trakcji, wyjmujemy bezpiecznik. O, pierwszy z góry, duży. Rozpadł mi się bezpiecznik, ale nie wyjął się, jest dobrze. I teraz mamy tryb offroadowy. Kiedy ostatnio upalaliście Porsche w terenie? Ja na przykład nigdy. Dobra. Mamy to. Zamknij mordę, kurwa, przecież jadę w terenie. To nic dziwnego, że nie jest do końca dobrze. Coś. I tu mam ściąć, tak? Po krzakach. I tu ma być pizda ogień podobno. I tu też podobno pizda ogień, kurwa. Kurwa! I chyba ten podjazd. Tak, ten podjazd, kurwa. Nie jest źle, nie jest źle. Jeszcze tego nie zjebałem. A, wyjechałem, kurwa. Oj. Dobrze jest. Ale teraz mogę wam poopowiadać, jak się prestiżowo jeździ po drogach dla traktorów. Jak widać, jest bardzo wygodnie. Prowadzę sobie jedną ręką. Zawieszenie restoruję.
prawie jakbym jeździł sobie właśnie po miasteczku Wilanów. A tak na poważnie, już wstępnie, niewiele jeździłem po asfalcie, głównie jeździłem po właśnie takich dupach dolnych. Powiem wam, że ten samochód jest zaskakująco fajny. Bo jeszcze jest fajny, bo to jest SUV, który naprawdę jest w stanie wjechać w teren i to po modyfikacjach polegających na wyjęciu bezpiecznika i podniesieniu trochę zawieszenia i założeniu lepszych opon. Także w ogóle ogromny plus, że jak już Porsche zrobiło SUV-a, to przynajmniej zrobiło SUV-a, który nadaje się do czegoś poza lansowaniem. Przy okazji trzeba przyznać, że w porównaniu z takimi prymitywnymi terenówkami, znaczy prymitywnymi, no takimi standardowymi terenówkami, no to Cayenne'ka jest zaskakująco wygodna w terenie, bo on nadal całkiem resoruje te wszystkie nierówności. Tutaj są w ogóle wyjęte stabilizatory, bo on ma w ogóle wypinane stabilizatory, żeby można mieć większe tam wychyły w zawieszeniu dzięki temu, czyli nadaje się lepiej do jazdy w terenie, aczkolwiek jest jeszcze pytanie zasadnicze i najważniejszej natury pod tytułem: jak to będzie jeździć na asfalcie w związku z tym, że nie ma stabów. Natomiast muszę powiedzieć, że już w tym terenie, o kurwa mać, moc pod butem jest kurwa konkretna, możliwości są niezłe, prowadzenie jest sztywne i pewne. Kurwa, rzuca jak workami z ziemniakami teraz. Kurwa, to nie wyjebać w ten pień byłoby dobrze. Oj, dobra, wyjechaliśmy na stosunkową cywilizację. To teraz dowiedziałem się jeszcze, że on jest tak mądry, ten samochód, że on sam jak stwierdza, że jedziemy po asfalcie, to obniża sobie z powrotem zawieszenie. Nie mam pojęcia jak to robi, że jest taki mądry, ale to robi. Jeśli chodzi o jazdę po asfalcie, co mnie pierwsze zaskoczyło, to jest naprawdę przyjemne auto. Dlaczego? Po pierwsze jest tu wygodnie, po drugie jest tu zaskakująco cicho, słychać tylko naprawdę ładnie pracujący silnik V8, to ma 450 koni, więc jak mu dasz i się wkręca na obroty, to idzie jak dzik w szyszki. Brzmi dobrze, znaczy chleję, sobie specjalnie ustawiłem, właściciel mi ustawił tutaj spalanie tego pojazdu pięknego, jest to 35,4 litra. Ale to taka drobna, w ogóle kto się przejmuje kupując Porsche Cayenne, że ma 35 litrów spalania. To nie jest samochód do tego, żeby on mało palił, to nie jest samochód do tego, żeby był tani. Jest to samochód, który ma ci połączyć naprawdę fajne, wygodne wnętrze, wygodne wyposażenie z tym, że możesz jechać sobie w teren. Możesz przejechać po drodze dla traktorów, po piachu, błocie, głównie w zasadzie czymkolwiek chcesz i on faktycznie te wymagania wszystkie spełnia. Teraz tak, jakichś konkretnych rzeczach dotyczących tego, jak się jeździ. Pozycję za kierownicą, mamy oczywiście elektrycznie regulowane co tu kurwa chodzi z tym obrotowym krzesłem? Mamy oczywiście elektrycznie regulowany fotel, ale dość łatwo jest znaleźć taką pozycję, która jest wygodna. Ja już w tej chwili, jak widać, mam taką na mydełko fa, czyli taką, ale można sobie też jechać tak i jest całkiem wygodnie. Można się podeprzeć, ten podłokietnik jest w dobrym miejscu. Wszystko, czego dotykam, generalnie jest dobrej jakości i sprawia wrażenie naprawdę porządnie wykonanego, co też jest moim zdaniem naprawdę dużym plusem. To jest po prostu dobry wóz, pomimo tego, że SUV. I teraz tak naprawdę może być to bardzo obrazoburcze stwierdzenie, ale SUV może być, jak widać, fajny i co więcej, może nie jest to koszerne Porsche 911 i można się zrzymać, że znaczek Porsche na Tuaregu, co to kurwa ma być. No ale ten Tuareg jest naprawdę w porządku, no co ja mam wam powiedzieć. Tu można nie, to jest sklep, tu nie można, ale tu można, bo był prom na Karczew. Także to będzie tu. O, ulica Wilanowska, idealnie. O Jezu, ale co tu się wydarzyło z tym wspomaganiem, jak zahamowałem? No dobrze, to Cayenne'ka nie może działać za dobrze. Jak zahamowałem, to mi zaczęła strasznie ciężko chodzić kierownica. Nie wiem dlaczego, ale to jakby, jak tutaj określił właściciel, to jest po prostu jak w Lidlu, co tydzień coś nowego. Dzisiaj przestał działać hak. O, o i teraz przyhamowałem i już jest problem. Zwalniasz, to przestaje działać wspomaganie. No. Nie można hamować. Kto hamuje, ten przegrywa.
jakby jeszcze kurwa klimatyzacja miała zamiar działać, a nie zależnie od tego, czy się odpali 2 razy, czy 3 razy, czy 4 razy samochód, to raz działa, a raz nie, byłoby idealnie, no ale w sumie czego ja oczekuję od Gruzina. Podsumowując, zaskakująco dużo radości dający samochód, więc jeśli jesteście przygotowani mentalnie na to, że rozpierdolicie wszystkie wasze oszczędności, no chyba że macie ich dużo, to wtedy nie wszystkie, na utrzymanie takiego wozu, to bardzo fajny tuareg ze znaczkiem Porsche, bardzo dobry, upalajcie je w terenie, to trzeba z nimi robić, to jest najlepszy sposób na życie. I cóż, i tylko przypominam wam jeszcze, że w opisie macie jedynie słuszną porównywareczkę, którą mam nadzieję, że nie muszę wam przypominać. Jeśli chcecie kupić OC, to należy tam sprawdzić, a przynajmniej warto, bo może wyjść fajnie. Więc link macie w opisie, jest tam też cashback. I to tyle w tym odcinku Bożym i do zobaczenia w kolejnym.